horfa á Gilitrutt. Hún markar ákveðin skil í kvikmyndagerð Íslendinga eftir að Loftur og Óskar gerðu fyrstu 5 myndirnar. Þá eru þeir núna hættir og þótt að maður saknaði þeirra, þá nú samt svolítið gaman að fá svona ferskan blæ inn í þennan bransa og það er hann Ásgeir Lom. Hann og Valgarð Runólfsson höfðu gert stuttmynd sem hét Tungl taktu mig og núna leikur Valgarð eitt aðalhlutverkið í Gilitrutt og það er svona er svolítið forvitnilegt að vita hvernig hægt er að gera heila kvikmynd út frá smásögu sem að myndi passa á eitt A4-blað. Útkoman er að það gerist afskaplega lítið í henni. Húsfreyja á sveitabæi er afskaplega löt og er alltaf að lesa bækur í staðinn fyrir að vinna. Bóndurinn er orðinn pirraður á letinni. Einn daginn kemur gömul kona í heimsókn og býður húsfreyjunni að vinna ullina hennar. Í laun skal hún giska á nafnið sitt í 3. tilraun. Þetta ætti auðvitað að vera nær ómögulegt, nema þá náttúrulega ef maður vissi nafnið á myndinni. Boðskapurinn er augljós að þú átt ekki að vera latur og það er svolítið hamrað á því í myndinni. Í byrjun á myndinni kemur bóndinn heim og er afskaplega svekktur á því að ekki sé neitt matur í askinum né til nýir sokkar handa honum. Fyrst fannst mér þetta ansi karlremburlegt af honum, en svo áttaði ég mig á því að í þá daga átti hann alveg rétt á því. Hann var búinn að vera að vinna úti allan daginn, af hverju ætti konan hans ekki að gera það sama? Enginn karlmaður kunni á þeim tíma að elda eða prjóna. Svo kemur líka seinna betur fram hversu rosalega löt hún var. Hérna beinleiðinni strýkur hún frá störfum. Hvenær sem hún sér færi á, laumast hún brott. Það sem gerir þessa mynd alveg rosalega merkilega og áhugaverða, sérstaklega fyrir kvikmyndaáhugamenn, er að enginn segir neitt í myndinni. Sögumaðurinn les fyrir bókstaflega alla. Ég vil fá eitthvað að borða. Ég bjóst satt að segja við og hefðir matarbitan tilbúinn. Tókuð eftir þessu. Leikarinn hreyfði ekki einu sinni varirnar. Og þeir gera það heldur aldrei. Svo breytir hann röddinni þegar hann les fyrir mismunandi persónur. Rétt eins og maður myndi gera ef maður væri að lesa á kvöldin fyrir barnið sitt. Hvað er þér á höndum, kona góð? Erindi var að fala hjá þér vinnu, húsfreyja. Nei, það er enga vinnu hér að hafa. Ekki það, nei, jæja. Þessi stíll minnir ansi mikið á útvarpsleikrit. Þótt þar sé nú yfirleitt fleiri en einn sem les. Svo lýsir sögumaðurinn líka mjög ítarlega öllu sem að gerist, svipaði og í útvarpsleikriti. Þetta er alveg ótrúlegt. Af hverju hreyfa þau ekki einu sinni varirnar? Hvernig ætli hafi verið að leika þetta og ímynda sér að maður sé að segja eitthvað? Þetta er alveg einstakt í íslenskri kvikmyndagerð. Kannski er þetta eina svona myndin í heiminum. Samt sé ég engan annan minnast á þetta í blaðagreinum á þess átta. Kannski var þetta mjög algengt á þeim tíma og ég bara er alveg oblivious yfir þessu. Svo þegar húsfreyjan er að lesa bók þá dettur maður inn í draumaheim hennar. Vó, býtu, allt í einu allt í lit. Í þessu atriði hefði nú mátt hafa sögumanninn til að útskýra hvað er að gerast. En þegar algjör þögn í þessu atriði og langa atriði, þetta er svona í stíl við 101 nótt. Hér sjáum við bregða fyrir Ungfrú Ísland, 56. Hana Guðlaugu Guðmundsdóttur. Þessi sviðsmynd tók 3 mánuði að smíða og var öll rifin niður eftir 3 daga í tökum. Hún var víst smíðuð í frystihúsi í Flatahrauni í Hafnarfirði. Hellir Gilitruttar er þar sem að Hvalfjörður byrjar, hún lítur svona út.
Ásgeir og Valgarð gerðu ekki fleiri myndir svo ég viti til, allavega ekki í fullri lengd. En þótt að myndin sé svolítið langdregin á köflum að þá hafði ég virkilega gaman á henni. Boðskapurinn já, svona, maður eigi ekki að vera latur, þarna hann að kvarta yfir því að hún sé að lesa of mikið af bókum en þegar ég var ungur þá kvartaði yfir að maður ætti ekki að horfa of mikið á sjónvarp, maður ætti frekar að lesa bækur. Og núna kvartaði yfir að maður sé of mikið í tölvuleikjum, maður ætti frekar að setjast niður og horfa á sjónvarp með fjölskyldunni og í framtíðinni verður þetta kvartaði yfir einhverju allt öðru, það er alltaf kvartaði yfir nýjungunum. Ef þú fílar gamlar íslenskar bíómyndir þá áttu eftir að fíla þessa. En næsta mynd sem ég ætla að tala hún heitir 79 á stöðin. Ég ætla að skella tækið.